mo fẹ́ kó gbàdúrà yìí tìkanra mi ò fẹ́ kó skip fídíò tàbí kó scroll kó ń bẹ̀ láì ṣe pé o bá gbàdúrà yìí. Kọ́kọ́ gbàdúrà, gbé ọwọ́ rẹ ọ̀tún lé ìṣẹ̀dá rẹ, ó gbàdúrà. Olúwa, ogun wo ló parapọ̀ tó fẹ́ sọ ayé mi di rádaràda? Ogun wo ló parapọ̀ tó fẹ́ sọ ayé mi sínú ìdààmú? Ogun wo ló parapọ̀ tó fẹ́ sọ mí di ẹni tí ò ní ní láárí láyé? Mo fẹ́ kó gbàdúrà yẹn dáadáa. Olúwa, ogun yẹn kó wọlẹ̀ báyìí, ó yá sọ di àdúrà. Orúkọ Jésù, orúkọ Jésù, orúkọ Jésù. Ogun tó parapọ̀ tó fẹ́ sọ mí sínú ìdààmú, ogun tó parapọ̀ tó fẹ́ sọ ayé mi di ìdàkudà. Ọlọ́run ẹ̀mí mímọ́ o, ogun bẹ́ẹ̀ lórúkọ Jésù, ó yá kó ṣẹ́ wọlẹ̀, ó yá kó ṣẹ́ wọlẹ̀, ó yá kó ṣẹ́ wọlẹ̀. Jésù Olúwa wa. Mo fẹ́ kẹ́ ẹ gbàdúrà lẹ́ẹ̀kejì yìí. Wà á pariwo Jésù, ọfà wo ló wọnú ayé mi lóru? Àlẹ́ àgàbò dàlẹ́ àgàbà. Ọfà wo ló wọlé sí mi lára tí ò jẹ́ nra àánú gbà? Ẹ̀yin yìí mo fẹ́ kẹ́ ẹ ṣàdúrà yìí dáadáa. Ó yá bá iná jáde lára mi, ó yá sọ di àdúrà. Orúkọ Jésù, orúkọ Jésù, orúkọ Jésù, orúkọ Jésù. Ọfà tó wọnú ayé mi lóru tó ti ògòjò òru wọlé sí mi lára, ó yá bá iná jáde, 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 bá iná jáde. Jésù Olúwa wa. Ẹ gbàdúrà kẹta yìí dáadáa. Wàá sọ̀rọ̀ dáadáa, wàá ké, wàá faraya níbi tó wà, wàá pariwo ìṣẹ̀dá mi ò jáde kúrò lóko ẹrú tó wà. Ìṣẹ̀dá mi ò kúrò nínú agbami ogun tó wà. Ìṣẹ̀dá mi ò kúrò nínú ipò aṣálẹ̀, ó yá sọ di àdúrà. Orúkọ Jésù, orúkọ Jésù, orúkọ Jésù. Ìwọ ìṣẹ̀dá mi, ìwọ ìṣẹ̀dá mi, kúrò nínú oko ẹrú tó wà, kúrò lóko aṣálẹ̀, ó yá jáde kúrò ní ipò ẹrú. Ìwọ ìṣẹ̀dá mi, lórúkọ Jésù, ó yá kúrò ńbẹ̀, ó yá kúrò ńbẹ̀. Jésù Olúwa wa. Mo gbàdúrà fún ọ nínú àhámọ́ tó wà, ẹ̀mí mọ́ gbé ọ jáde. Nínú àhámọ́ ogun tó wà, ogun ìdílé bàbá àti ìyá, lórúkọ Jésù, ó yá jáde kúrò ńbẹ̀, jáde kúrò ńbẹ̀. Bó ṣe ń táìpù àmì yìí, lórúkọ Jésù, ó yá lórí àánú gbà, lórí ògbòrò. Jésù Olúwa wa. Àmín, àmín, àmín lórúkọ Jésù. Má gbàgbé láti share fídíò yìí, like ẹ̀, bẹ́ẹ̀ ni, like ẹ̀, kó share fídíò yìí, yóò dáa fún ọ. Jésù Olúwa wa. Orúkọ mi David Adéníjì tí a mọ̀ sí Fire, Baba Fire 247. God bless you. Amen.